Kâo pah ngă hă? Brơi mă kơ pah. Kâo pah ngă. Plơi ta pô đĕč. Ră dơ̆t tơ đih nă, ih ñu pah ră ih. Ƀu thâo dơ̆t wĕ. Thâo biă ôn. Kâo tơ ƀu thâo dơ̆t nă tơ tơ aja. Nă, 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 tơ mơ̆ ñi aja. Dạ, dạ. Dạ, bên kia, dạ, dạ. Thế này. Hŏ ñi mơ̆n pô ñi hŏ. Ñi mơ̆n. Ừ. Hơr ră mă ră, hơr dơ̆t kâo pah mă ră. Hơr thâo. Ơ, wă. Nă, năng bắt đầu. Čah, pah čah lĕ đing anai khor. Ta đing ta tang nă. Cái đing hiu. Cái này đi đơr. Jong mơ̆, ta đing. Mă ta ƀĕ tŏ ñu. Bắt đầu là cái này nên chịu ý. Tích tắc thôi. Nó có, nó phải. Không, không phải.